Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di kanal YouTube kami, Terapi Sehat Indonesia, yang beralamat di Desa Kendeng Sedialit, RT 7, RW 2, Kecamatan Welahan, Kabupaten Jepara, Jawa Tengah. Bersama Sinse Mahfud di nomor HP 089 524 78 77 19. Senang sekali saya dari Terapi Sehat Indonesia bisa berbagi pengalaman tentang cara mengatasi sakit batuk, flu, demam secara terapi akupresur. Bagaimana caranya? Tonton video saya sampai selesai. Yang pertama, kita lakukan pengetukan di area kepala 20-30 kali ketukan dengan ketukan sedang-sedang saja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 19, 21, 3, 24, 25, 29, 30. Setelah kita melakukan pengetukan di area ini, kita lakukan penekanan di area yang kita ketuk ini dengan 10 kali tekanan. 1, 2, 3, 10, lepas ke sini lagi 10 detik, lepas 10 detik, lepas ini juga 10 detik, lepas 10 detik, lepas 10 detik, lepas. Jika area yang kita ketuk ini ada yang terasa sakit lebih daripada yang lainnya, titiknya kita lakukan pemutaran seperti ini ya, sahabat-sahabat sehat. Kita lakukan penekanan, pemutaran dengan tekanan sedang, rileks sampai nyerinya berkurang. Pada pengalaman ketika kita melakukan pengetukan di area ini bisa menjadikan tubuh menjadi rileks, bahkan ada sebagian pasien malah menjadi tertidur. Setelah kita lakukan terapi di area kepala ini, kita lakukan pemijatan di area tangan ini ya, sahabat-sahabat sehat. Ini dari jempol, ini dari telinga di sini ya, tangan ini ya, di sini ya. Ini kita lakukan penekanan 10 detik dengan tekanan agak kuat. Begini ya sahabat-sahabat, lepas. Kalau di akupresur, bagi yang belajar akupresur mungkin sudah familiar sekali dengan titik ini. Titik ini adalah titik tujuan untuk usus besar, L4, Hegu. Ingat titik ini. Setelah itu kita lakukan pemutaran seperti ini bisa. Ini jika area ini terasa nyeri, kita kendorkan saraf-sarafnya sampai nyerinya berkurang. Kombinasi seperti ini juga boleh. Intinya jika ada rasa nyerinya berkurang, kita terapi seperti ini supaya nyerinya berkurang. Setelah itu kita lakukan pemijatan di area ini ya sahabat sehat. Ini di sini ya. Ini Sancio nomor 3 ya, kita tekan 10 detik dilepas, tekan 10 detik dilepas, tekan 10 detik dilepas dengan tekanan yang sedang ya. Jadi kita juga bisa melakukan pemijatan ini ya sahabat sehat. Kalau ada menemukan rasa nyeri, kita urai sampai nyerinya berkurang. Setelah itu kita lakukan pemijatan di area telapak tangan kita bagian dalam. Di sini ya sahabat sehat. Ini area batuk kita ya. Kita lakukan penekanan di sini ya. 10 lepas. 10 detik lepas. 10 detik lepas. Setelah itu kita lakukan pemijatan di area ini ya. Ini area paru-paru kita. Oke. Ini ya, kalau ada nyeri, biasanya kalau kita ada rasa
batuk di area ini pasti ada terasa nyeri. Kita lakukan pengurutan sampai nyerinya berkurang. Setelah itu dilakukan ini, kalau kita tekuk jempol kita ada lekukan di sini. Ini kita lakukan pemijatan juga. Tekan dulu ya sahabat sehat. Tekan, lepas 10 detik dilepas. Lakukan pengulangan selama 3 kali. 10 detik dilepas. Setelah itu kita lakukan pemijatan. Kalau ada, sekali lagi, kalau ada nyeri-nyeri, kita urai sampai nyerinya berkurang. Setelah itu kita pindah di area ini. Ini ya, tangan ini ya sahabat sehat. Ini tekan, lepas, tekan, lepas. Nah, setelah itu kita urai sama caranya. Setelah itu kita lakukan penekanan di garis ini ya, ini antara kelingking dan jari tengah. Ini kan ada garis tangan kita lakukan penekanan. Memakai alat boleh, yang penting alatnya tumpul. Ini tekan, lepas 10 detik, tekan, lepas dengan tekanan agak kuat ya. 10 detik tekan, lepas. Setelah itu kita lakukan pemijatan di area ini. Kita putar ini. Oke sahabat sehat, coba dilihat ini. Oke, setelah itu pindah di antara ini ya sahabat sehat, jari telunjuk dan jari tengah ya, di sininya sama. Kita lakukan teknik yang sama. Tekan 10 detik lepas, tekan 10 detik lepas, tekan 10 detik lepas. Terus itu kita lakukan pemijatan seperti ini ya sahabat sehat. Kita putar gini boleh, dikombinasikan dengan gini boleh, tidak masalah. Setelah itu kita lakukan pemijatan di area ini, jari manis kita. Ini ada kan, ada garis tangan kita ini. Di sini kita tarik ke atas ya sahabat sehat, untuk meredakan batuk kita ya sahabat sehat. Ini oke. Sekali lagi, berapa durasinya? Kondisional sampai nyeri-nyeri berkurang. Setelah itu kita pindah di area ini ya. Ini pergelangan tangan sejajar dengan jempol ini. Ini yang bagian dalam ya. Kita tekan, kameranya tekan agak kuat. 10 detik lepas, 10 detik lepas, 10 detik lepas. Setelah itu kita putar. Pemutarnya bisa searah jarum jam atau bebas, sebenarnya tidak masalah. Oke, setelah itu kita lakukan pengurutan ke arah bawahnya ya sahabat sehat. Oke, setelah kita lakukan penekanan ini, oke, kita juga melakukan penekanan ini garis tengah. Ini tangan kita 3 jari ya di sini ya. Kita lakukan pemijatan. Oke, sampai terasa rileks. Kalau ada nyerinya kita urus sampai nyerinya berkurang. Setelah itu kita lakukan penekanan di area ini sahabat sehat. Kalau tangan kita tekuk, di sini ada ujung kita lakukan pemijatan ya, di sini ya, dilakukan pemijatan. Sini berapa durasinya? Sekali lagi kondisional ya, sampai kalau ada nyerinya bisa nyerinya berkurang. Oke, bisa 1 menit 2 menit, itu fleksibel saja. Setelah itu ini kan ada lekukan siku kita, di sini kan ada lekukan, kita lakukan penumpukan dengan jari, kita rapatkan kayak seperti ini ya. Kita lakukan penumpukan ya, penumpukan yang agak keras ya, sampai kita nggak bisa nahan. Kalau kita masih bisa menahan dengan tepukan, kita tambahin tekanannya seperti ini ya, sampai kita tidak bisa atau tidak mampu menahan nyeri kayak gini. Berapa durasinya? 1-2 menit sudah cukup. Demikian video singkat saya, cara mengatasi sakit batuk, flu, dan pilek. Semoga bermanfaat. Salam sehat dari Terapi Sehat Indonesia. Terapi Sehat Indonesia, yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.